syajaru yasjudan was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhzirul mizan wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam wal habbu dhul asfi war rayhan fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban sadaqallahul azim. Masya Allah, keren banget. Halo Kaila, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi habis ngaji ya? Iya. Nggak ada. Penonton udah tahu belum namanya Kaila? Ini namanya Kaila ya, Kaila. Ya kita kasih tepuk tangan sekali lagi buat Kaila yang keren banget. Jadi Kaila ini adalah seorang hafiz cilik dan kalau kalian lihat bahwa Kaila ini tidak bisa melihat, ya. Tapi yang menarik justru karena Kaila tidak bisa melihat, tapi dia bisa hafal seperti itu dan pasti proses pengajarannya luar biasa. Jadi banyak halangannya, banyak tantangannya, tapi ternyata dari semua tantangan, dari semua halangan itu dia bisa melampaui apa yang orang lain bisa atau bahkan mungkin Anda belum bisa, tapi Kaila sudah bisa duluan. And that's such, it's not a talent but it's a hard work, passion and hard work yang membuat Kaila bisa seperti itu pastinya, ya kan? Iya, Pak. Kayaknya kalau buat yang penonton studio yang belum tahu tentang Kaila, kita punya videonya tentang Kaila ini siapa. Oke, so check this out. Menjadi hafiz atau penghafal Al-Quran bukanlah hal yang mudah. Namun sekarang ini banyak anak-anak hebat yang masih berusia di bawah 10 tahun yang telah menjadi hafiz Quran. Salah satunya adalah Nur Syahwa Syakila atau yang akrab dipanggil Kaila. Namun yang menjadi istimewa Kaila yang kini berusia 9 tahun adalah seorang tunanetra. Siapa yang menyangka ternyata di balik kekurangannya Allah Subhanahu wa taala memberikan kemampuan yang luar biasa. Dengan keterbatasannya, Kaila mampu menghafal Al-Quran hanya dengan mengandalkan indera pendengaran saja. Dan Kaila juga menjadi salah satu hafizah yang mendapat undangan khusus dari Kerajaan Arab Saudi untuk mendapatkan hadiah berupa ibadah haji ke Tanah Suci di tahun 2016 oleh Kedutaan Besar Arab Saudi. Ya, it is very interesting dan itulah Kaila ya. Gini, saya mau bikin sebuah permainannya seperti ini. Saya kasih acaranya ke Cika ya. Karena pasti dia lebih ngerti dibandingkan saya. Jadi apa yang Cika tanyakan ke Kaila akan saya ulang dengan bertanya ke Cika ya. Silakan Cika. Oke. Kaila umurnya berapa? Umur Iya. saya Usianya? 9 tahun. Oh 9 tahun. Kak Cika umurnya berapa? Saya umurnya 29 tahun. Oh iya. Iya. Kaila udah hafal berapa juz? 10 juz. Wah, Masya Allah, tepuk tangan. Kak Cika udah hafal berapa juz? Permainannya nggak enak, Pak. Bapak jangan bikin malu. Berarti dia lebih hebat dari kamu dong. Iya, Kaila lebih hebat dari Kak Cika. Nyebelin ya. Ih, kok nyebelin? Iya. Membanggakan. Oh iya, saya nyebelin Iya. gitu. Aduh, jadi malu Kaila. Kak Cika umurnya udah 29 tahun. Terus
Ya sorry tuh saya Kak Cika bisa melihat, tapi Kak Cika nggak hafal 1 juz pun. Tapi Kak Cika suka baca Quran kok. Nah, Kaila sendiri susah nggak buat ngafalin Al-Qurannya? Susah nggak? Cara ngafalin Al-Qurannya tuh gimana sih? Kan Kaila tuh nggak bisa lihat ya? Iya. Iya, terus caranya gimana biar bisa hafal 10 juz? Caranya diajar nenek dulu. Diajarin nenek. Diajarin nenek dulu. Oh, nenek ngajarinnya gimana caranya? Diomongin, didengerin, diputerin kasetnya atau diapain? Diajari dulu. Diajarin. Jadi neneknya baca dulu terus Kaila denger gitu. Ya. Susah nggak belajarnya? Ngafalinnya susah nggak sih? Nggak susah. Nggak susah ya? Dari umur berapa Kaila belajar Al-Quran? 7 tahun. 7 tahun. Dari umur 7 tahun. Berarti udah 2 tahun belajarnya ya. Oke, tapi ini sebuah contoh aja buat kita semua bahwa ketika seseorang mengalami sebuah hambatan atau halangan bukan artinya mendapatkan sebuah keterbatasan untuk mempelajari apapun itu. Ya, kita akan lanjut lagi slide 1 ini. Jangan mana-mana, tetap di Hitam Putih. Ya. Tapi Pak, saya mau kasih info Pak. Ya. Katanya Kaila ini dapat undangan dari kedutaan besar di Arab. Ya, betul. Itu kapan? Tepatnya tahun lalu di Bogor. Kita diundang waktu itu, Kaila ada musabaqah di sana, kebetulan ada salah satu kedutaan juga datang, terus ada salah satu yang setara dengan menteri datang waktu itu yang ngundang ke sana untuk Kaila sebagai bintang tamu juga. Dan secara mendadak juga tanpa kita tahu sebelumnya bahwa akan dikasih apresiasi seperti itu sih. Di Bogor tepat 29 Juli 2016 kita dapat info itu, dan kita berangkat tahun 2016-nya alhamdulillah berangkat bareng dengan Kaila, saya dengan ibunya dan neneknya juga. Terus katanya dapat hadiah untuk ibadah haji? Ya, dari Kedubes? Ya, Kedubes yang berangkatnya tahun lalu. Oh, tahun lalu 2016. itu. Ya. Kaila ikut juga? Kaila ikut sama kami, ayah ibunya dan neneknya juga. Neneknya juga ikut. Karena Kaila loh. Karena Kaila ya. Karena Awalnya Kaila, sih ya. sebenarnya dikasih cuman ayah, ibu dan Kaila. Jadi kita dapat satu paket itu 3. Cuman waktu itu setelah ke belakang dan salah satu ustadz mengatakan, Pak, setelah pulang dari sini urus paspor ya. Saya bilang, ini umroh apa haji sih sebenarnya, pastiin lagi. Saya insure lagi, terus bilang, iya haji tahun ini. Jadi dengan ada kaget juga, shock juga, saya bilang, Pak, bukannya saya nggak siap, mungkin jatah saya mungkin lebih baiknya dikasih sama neneknya. Karena jujur 80% kontribusi neneknya sehingga Kaila seperti ini gitu. Ya udah, ustadznya waktu itu cuma bilang, ya kita berharap sih ada laki-laki Pak yang mengantar. Cuman ya sudah kalau seperti itu, nanti saya bicarakan dulu sama syekhnya gitu. Jadi berselang 1 menit setelah itu tiba-tiba syekhnya mengumumkan lagi bahwa dengan bahasa Arabnya dan mengatakan bahwa ini ada pengumuman just info bahwa yang membuat Kaila seperti ini adalah neneknya yang mengantarkan kiri kanan yang penuh dengan semangat sehingga Kaila bisa sampai saat ini bisa menghafal Al-Quran. Maka kita berikan juga jatah untuk berangkat haji tahun ini kepada neneknya. Kepada neneknya ya. Oh. Alhamdulillah sama berkat Kaila. Luar biasa. Luar biasa. Neneknya nonton dong berarti sekarang. Ya, neneknya nonton. Neneknya nonton dong berarti ya sekarang ya. Tuh Kaila neneknya lagi nonton di rumah. Kaila mau ngomong apa sama nenek? Mau ngomong apa neneknya ini? Terima kasih nenek. Nenek, terima kasih nenek. Oke. Oh, neneknya nonton tapi nggak di rumah Cika, ternyata ada di studio. Ada. Mana tadi? Ada di studio. Mana neneknya? Assalamualaikum berdiri. nenek. Dikasih mikrofon ya? boleh? Pakai ini nek. Pakai mikrofon. Dikasih mikrofon udah? Ada mikrofon? Ya. Oke,
Mungkin harus ditanya sama neneknya gimana nih Anda melihat Kayla sekarang rasanya seperti apa? Bangga sekali bisa Kayla menghafal Al-Quran sampai bisa sekarang 10 juz. Dia kalau pulang sekolah itu dia menghafal sampai 1 jam. Baru dia berhenti lagi. Ya, nenek usia berapa sekarang, Bu? Sekarang 57 nak. 57. Iya, Oke. 57. Gimana? Susah nggak ngajarin Kayla ini belajar Quran? Kayaknya enggak susah nak. Nggak susah ya? Iya, karena dia itu berulang-ulang 5 kali begitu dia baca dia sudah bisa Udah langsung bisa? hafal lagi. Iya. Oke. Mungkin neneknya ada yang mau nenek omongin ke Kayla sekarang? Di depan TV? Kayla harus semangat belajar nak supaya bisa sampai 30 juz hafalannya. Sehat terus, nenek juga sehat terus. Mudah-mudahan Kayla bisa mengangkat derajat kita sekeluarga. Amin. Amin, amin. Terima kasih, Nek. Terima kasih nak. Terima kasih. Oke, jadi akhirnya semuanya pergi naik haji pada saat itu. Ya, alhamdulillah. Dan Kayla juga ikut ya. Ya, Jadi ya. ayah, ibu, nenek dan Kaylanya pergi ya. Oke. Dan ini info sebelum saya break nih ada info juga bahwa Kayla ini kalau ikut kayak pertandingan gitu selalu ditolak katanya. Sering ditolak. Sekali. Sekali Pernah ditolak. karena Ditolak karena 3 kali udah menang. 3 kali Terus, menang. Setiap 3 kali yang terakhir waktu itu dan pesertanya itu juga dia bilang ya kalau misalkan Kayla ikut lagi ya kita nggak ada kesempatan buat menang. Dan akhirnya pada saat hari hanya Kayla udah datang sama neneknya di tempat itu dan diberitahu sama panitia bahwa Kayla nggak bisa diikutkan. Kayla nggak bisa diikutkan. Oh, neneknya harusnya bilang nggak apa-apa, saya cuma butuh piala sama uangnya aja kalau gitu. Kan udah menang berarti kan kalau gitu kan ya, harusnya tetap buat dia dong ya. Oke baik, kita lanjut lagi slide 1 nih, jangan mana-mana, tetap di Hitam Putih.